Бөек Ватан һугышы башланганда Башкортостанда 7 кала исәпләнә. Республика калаларының бөек еңеүгә индергән өлеше турында һөйләшәбез. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы тарих фәннәре кандидаты, Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты Илфат Сәмсетдинов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илфат Закиевич, 7 кала исәпләнә дип әйттек, әмма кайбер мәгълүматларда 8 кала дип тә бирелә. Кайгы дөрес шулай да? Мына мен әйтеп үтеп китәйем инде. Бөек Ватан һугышы башланыр алдыннан бөтен республикала 7 кала булган була. Шулай да 7 кала дөрес. 7 кала дөрес, әйе. Бер кала, безнең Дәүләкән калаһы 1942 елда ул кала статусын ала. Һәм менә шул вакыттан инде һугыш башлангас, 8 кала дип без тулыгынча исәпләй алабыз. Тагыла бер һораулай булгас, индустриализация ул 40-30 елларда зур темплар менән илдә бара һәм шуның исәбендә Башкортстанда күп кенә калалар барлыкка килә. Бына әлеге вакытта шундай фикер бар. Сталин Бөек Ватан һугышы башлануга әзер булмаган дип. Ләкин әгәр бер индустриализация карахак, бу процессты карахак, ул ниндидер кимәлдә шундай зур тарихи бәрелешкә әзерлек макта күренә. Әйе, әйтеп үтәйек, Бөек Ватан һугышы башланыр алдыннан без индустриализацияның нык үсешен күрәбез. Чөнки әйтеп үтәргәрәк 1914-1918 елларда алһак, беренче империалистик һугышта Рәсәй Германия менән һугыша бит инде, һәм монда Антанта союзы була. Ошо һугышта еңелгәндән һуң Рәсәй империяһында тибәли ул вакытта әйтәк була инде. Ошо индустриализацияга нык әзерләнү башлана. Чөнки улар касандыр бухала ошо һугыштың башланып китүенә барыбер әзер булалар. Кабатланарын беләләр, әйе. Чөнки моны әйтеп үтәйек инде. 17нче елда безнең батша буласы төшкәс, шулай 20нче елларда әле безнең социаль сәяси курсык була бит инде ул вакытта, курсык була бит инде. Һәм 1920нче елдан башлап ул вакытта безнең новая экономическая политика дип әйтәбез инде, яңа икътисадты үстерү сәясәте башланып китә. Һәм ошо вакытта моны индустриализация бигрәк тә нык зур үсеш ала инде. Чөнки Рәсәйдә аңлайдар һәм касандыр моны ошо һугышның кабатлануы буласак, ләкин Германия ул вакытта әле нык зур үсешмәһә, ул вакытта ул зур темп менән үсешкән илләрнең бере булып санала. Чөнки моны без әйтеп үтәйек инде, ошо 21нче һәм 22нче елларда яңа икътисадты үстерү сәясәте беткәс, 22нче елдан алып безнең 5 еллык планнар үзләштерү башлана индустриализация өлкәһендә. Моны 22-33нче еллар бигрәк тә нык зур үсеш ала ул вакытта безнең нефть индустрияһы, коралдар эшләү буенча, металл буенча металлургия заводтары һәм арматура эшләү заводтары. Чөнки буны безнең илдә аңлайдар һәм һәр вакытта әзер булырга дип торалар. Менә шуны әйтеп үтәйек инде, 22-33-38нче елларда индустриализация зур темп белән бара һәм шул ук вакытта коллективизациялар бара бит инде безнең. Сталиндың әзер булмау дигән фикергә мин уйлар идем, һугышка уның әзерлеке ул касандыр барыбер буласагын ул белгәндер ул. Бик хәйләкәр булгандыр ул, әйе. Һәм моны башка илләрнең агентлары бит инде, улар да аңлай бит инде, безнең индустриализация зур үсеш алгас, был һугыштың кабатлануы һәм әзерләнүе турында да белгәннәр. Чөнки әгәр дә социаль икътисади хәл илдә бик насар булган булса, нык ук әзерлек булмаһа, ошо Бөек Ватан һугышы башлануы менән дә СССР ул вакытта нык тора алмас иде. Чөнки был вакытта барыбер 39нчы елда бит инде без беләбез, Риббентроп менән Молотовтың пакт, теге һугыш башламау турында пакт була бит инде 39нчы елда, һәм ул менә ошо пакт шул ук вакытта дәлилләп тора инде һугыштың башланмауы әлегә мода ул ниндидер вакытлы сагына вакытка туктатылганы. Ләкин уның 39нчы елдан һуң уже белеп аңлай башлайлар инде һугыштың башланып китүен. Димәк, Башкортостанда калалар барлыкка килеү һәм монда төрле бына ошо кала булдырусы предприятиялар барлыкка килдерүе ул әзерлек булган дип әйтәйек. Һәм Бөек Ватан һугышы башлангас та беләбез, илнең көнбашыннан күп кенә предприятиялар Уралга, Башкортостанга күсерелә. Кайһы калалар Башкортостанның кайһы калалар кабул итә? Күп кенә предприятиялар килә, һугыш башланып китү менән. Әйтеп үтәргәрәк инде, безнең бит инде ул көнбайыштан һәм шулай үзәк безнең централь СССРның районнарынан да килә. Унда күп кенә. Чөнки бит инде беләбез, уже 41нче елда
әле фашист Германияһы ул беҙҙең уже Мәскәүгә килеп етергә тигән уже ни була бит инде. Планы була бит инде. Шул план менән улар килгәннәр һәм вакытлыса беҙҙең Куйбышев әлеге Самара ҡалаһына бит инде күсерелеп тора ул ваҡытта. Ваҡытлыса бөтә булған беҙҙең министрҙар һәм етәкселәр унда күсеп тора ваҡытлыса бит инде. Һәм бына күп кенә эвакуацияланған предприятиелар килә. Улар ҡалаларҙың үҫешенә ныҡ йоғонто яһай, сөнки предприятиелар менән бергә шул ваҡытта кешеләр килә бик күп кенә. Ниндәй ҡалаларҙа әйтеп үтергәрәк инде, бигерәк күбеһенсә инде һуғыш башланып китеү менән эвакуацияланған предприятиелар, улар беҙҙең Стәрлетамаҡ ҡалаһына, бына унда станкостроение һәм шулай уҡ металлообработка, металдар эшләү буйынса заводтар күп кенә килә бит инде күсерелә. Ишембай ҡалаһына килә беҙҙең завод нефтяного оборудования тип аталған, һәм Белорет ҡалаһына килә металлургия. Ләкин бына Өфөгә лә беҙҙең күп килә. Өфө ҡалаһы ул беҙҙең бит инде ул иң ҙур ҡалаларҙан шуттала. Был ҡалалар беҙҙең әле ул саҡта бәләкәй ҡалалар статусына ғына ингән була бит инде. Бына беләбеҙ, һеҙ Ишембай ҡалаһын алдан билдәләп үттегеҙ. Ул 40-нсы йылда ғына ҡала статусына эйә булған һәм ошо нефть заводы эвакуацияланыу ул тимәк ҡаланың үҫешенә тағы ла көслөрәк этәргес биргән дигән фекерҙә булабыҙ. Уны әйтеп үтәйек инде. 40-нсы йылда, бына 38-нсе йылда шулай уҡ Благовещен ҡалаһы ла бит инде статусты ала. Благовещен ҡалаһына ул беҙҙең элек-электән беҙ беләбеҙ, ул арматуралар һәм башҡа сым металдар эшләү буйынса бик үҫешкән райондарҙың береһе була. Ул әле ул ваҡытта теге ҡала поселогы, бәләкәй район поселогы ғына булараҡ билдәле була бит инде. Һәм шул уҡ ваҡытта кешеләр менән инде бер үҙенсәлекле ваҡыты бар ҡала статусы алыуының. Беҙҙең бит инде Амур өлкәһендә Благовещен тигән ҡала була. Һәм шулай уҡ Благовещен ҡалаһы беҙҙең Башҡортостанда ла була. Хат яҙышҡан ваҡытта кешеләр бик ныҡ яңылыша башлайҙар. Буталыш китә. Буталыш китә, ныҡ көслө буталыш китә. Һәм шунан һуң улар инде беҙҙең Верховный Совет, ҙур юғары Советҡа инде РСФСР-ның улар хат яҙалар ҡала статусын биреү тураһында. Ләкин шулай да 38-нсе йылда яҙһалар да, Благовещен ҡалаһы һуғыш алдынан ғына июндың башында ғына ҡала статусына эйә була. 41-нсе йылдың июнендә. 41-нсе йылдың июнендә ғына, һуғыш алдынан ғына. Сөнки унда приказ килеп төшә инде өҫтән юғары. Һәм уға тағы ла ҡайһылыр предприятиелар эвакуациялана был ҡала. Эвакуацияланған була. Унда мына һуғыш башланыу менән арматура килә. Һәм Ишембайды әйтеп киттек инде. Ишембайда 1940-нсы йылда ҡала статусын ала. Һәм унда беҙ беләбеҙ 34-нсе йылда бик юғары нефть беренсе фонтаны атыу менән унда ныҡ ҙур үҙгәрештәр башлана. Лозунгты иҫләйбеҙ, һәр нисәнселер танк Башҡортостан нефте менән йөрөй тигән лозунг була ул сорҙа. Тағы ла Дәүләкән ҡалаһының тарихына туҡталып китәйек әле, сөнки уның да ҡала статусын алыуы бик ҡыҙыҡлы ғына. Тимер юлы Дәүләкән ҡалаһы ул ваҡытта ҡала тибындағы ауылы эсенән үткәс, унда бына күн тире эшкәртеү фабрикаһы күсерелгән була. Һәм улар шунда уҡ урында уҡ эшләй башлайҙар. Станцияла уҡ. Менә һуғыш башланыу менән инде ул шундай ваҡыт башлана бит инде. Унда бөтә нәмәне тиҙлектә эшләргә кәрәк бит инде. Һәм Дәүләкәнгә ҡалаһына әле һуғыш башланғанда ул статусҡа эйә булмай әле ул. Уға ла шулай уҡ Дәүләкәнгә статус биреү тураһында хат яҙған булалар инде юғары Советҡа. Шулай да бына һуғыш башланып, эвакуациялар килеү менән күн тире эшкәртеү заводын унда күсерәләр. Или русса әйткәндә инде кожевенный завод килә инде. Килеп төшөү менән бына элегерәк нисек булған. Мин архив мына документтарын бик күп өйрәнеп, мына шундай һығымтаға килдем һәм унда бик яҙылған поездардан килеп төшөү менән оборудованиелар, станоктарҙы ҡуйып, кешеләр бергә килгән кешеләр уны урынлаштырып эшләй башлайҙар бергә. Һәм бына ул әйтеп үтәйек инде, унда ҡала халҡы бәләкәй булһа ла население инде ул ваҡытта һаны буйынса килгән кешеләр менән ныҡ тулыландырыла. Сөнки был ваҡытта унда кешеләр әле ауылдарҙан ныҡ теге ҡалаларға килмәйҙәр бит инде. Һәм мына һуғыш башланыу менән күп кешеләрҙе фронтҡа алғас, ауылдарҙан да күсә башлайҙар. Беҙ әйтәйек инде, унда эске мигранттарҙың күбәйеүен күрәбеҙ уже ҡалаларҙа шулай уҡ килеп. Илфат Зәкиев, җыйым алғанда Башҡортостанда Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында ҡала халҡы күпмәгә арта тип әйтә алабыҙ?
Дөйім алғанда, мына ошындай мәгълүматтар, бик кызыклы мәгълүматтар бар, чөнки без тулыгынча мәгълүмат бере алмайбыз, чөнки архивта әле документтар бик күп кенә табып булмай. Ләкин шулай да мына мин калалар, бәләкәй калалар тарихын өйрәнгәндә, үземнең шутлауларым буенча гына мин кызык мәгълүматтарга тап булдым. Һәм мин уны яздым инде, минең бастырып та сыгардым китапта үземнең. Стәрлетамак калаһын гына алһак, Стәрлетамак калаһын гына хугыш башлану менән генә 41 елдың башында гына унда 6000-дән ашу кеше килә. Әле ул вакытта бергә эвакуацияланган заводтар менән бергә 6000-дән ашу була. Белорет калаһында без күп күрәбез, унда 7500-дан где-то кеше була примерно бит инде. 7500. Дәүләкәндә 4000-гә якын кеше булган була. Һәм шулай кешеләр килә Благовещенск калаһына, һәм Благовещенск калаһында онда күп булмай әле ул тәүге башындарак, ул 1000 ярымлап где-то кеше була инде. Һәм Бәләбәйгә күп киләләр. Бәләбәй калаһына. Ягъни кала халкы республикала үсә дип әйтәләр. Кала халкы республикала үсә, әйе. Шуңа инде моны кала халкының уның үзенчәлеге бар. Ул калага статус исемен бирү өчен тәүге сиратта уның халык ханына да карагандар элек. Мына шул мәгълүматтан нимәһе кызык инде әйтеп үтәргәрәк, Дәүләкәндең халык ханы калаһының бәләкәй булган була ул вакытта поселоктың. Һәм хат язганда унда бирмәйдәр. Ләкин хугыш елы осырында, ләкин без шундый вакыйгага тап булабыз, кала ханы бик нык үсешә Дәүләкәндең, һәм 42-нче елда уга статусты бирәләр. 42-нче ел бит инде безнең әле хугыштың бик кызыл, иң кызган осыры бит инде, әйе. Уйлап караган бит инде ул статус бирү бит инде, уйлап әле статус бирүдән башка төрле күп проблемалар бит инде хәл итәргә кирәк. Әмма бұл проблеманы Башкортстан калалары шундай зур горурлык менән еңеп сыгалар дип әйтергә мөмкин. Шулай бит. Шулай, әйе. Һеҙгә зур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Бөек Ватан һугышы йылдарында Башкортстан калаларының еңеүгә индергән өлеше тураһында без тарих фәннәре кандидаты, Өфө фән һәм технологиялар университеты доценты Илфат Самсетдинов һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.